Видза оланныд, дона войтыр. Бара на тіянкӧд ме, Володь Светлана, а сідзкӧ сёрнитам талун комиӧн. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас с вами на уроке коми языка очень серьёзная и интересная тема. Тема, как вы думаете, какая? Вспомните, какой сегодня день. Именно сегодня у нас День Конституции Российской Федерации. Об этом мы с вами и поговорим. Поговорим на коми языке. Россия Федерациялӧн олан подув лун. Россия Федерациялӧн олан подув лун. Чтобы подготовиться к сегодняшнему уроку, я пролистала вот такую интересную книгу, называется «Выль кыввор». «Выль кыввор», новая лексика, автором которого являются Евгений Цыпанов и Люция Безносикова. Именно с помощью этой книги мы сегодня будем изучать новые интересные слова, связанные с Конституцией. Заводитам. Олан подув. Олан подув. Конституция. Олан подув. Оланпас. Оланпас. Закон. Оланпас. Оланпас чукӧр. Оланпас чукӧр. Кодекс. Оланпас чукӧр. Оланпас бала. Оланпас бала. Законопроект. Оланпас бала. Инӧд. Инӧд. Право. Инӧд. Канму. Канму. Государство. Канму. Юрморт. Юрморт. Президент. Юрморт. Юралысь. Глава. Юралысь. Кипасалӧм. Кипасалӧм. Голосование. Кипасалӧм. Вот такие интересные слова мы сегодня узнали. Если вы хотите поближе познакомиться с новыми словами, можно взять этот словарь в нашей библиотеке, пролистать и изучить. А тіянӧс, менам донаяс, ставнытӧ чолӧмала Россия Федерациялӧн олан подув лунӧн. Сиа, медым ті радейтінныд ассьыныд мутӧ и пыдди пуктінныд коми кыв. Аддзысьлытӧдз!